sladoled. Ali više nemam sladoleda. Stvarno? A tako mi se jede sladoled. Baš šteta, Eloiz je baš pojela posljednji. Ali Eloiz ni ne voli sladoled. Dobro, upravo si, zapravo sam ga ja pojela. Lucy, ne moraš mi lagati. Mi smo najbolje prijateljice. Najbolje prijateljice si ne lažu. Moramo obećati da jedna drugoj nikada nećemo lagati. Pinky promise! Obećavam da ti više nikada neću lagati, a kako smo najbolje prijateljice, želim ti dati poklon. O, tako lijepo od tebe. Zelena je? Da, zelena. Sviđa ti se? Naravno, moja omiljena boja. Čuj, Lucy, moram ići. Mislila sam da ćeš je prvo isprobati. Vidimo se. Cure, a ta kočija? To je kraljica. Upravo ide na zabavu. Ne, moram je hitno nešto pitati. Možemo li mi pomoći? Moja prijateljica Lucy mi je poklonila ovu zelenu ogrlicu, a ja volim ljubičastu, ali sam joj rekla da mi se sviđa kako se ne bi uvrijedila. A zašto joj ne kažeš istinu? Nije lijepo lagati prijateljici. A i zelena ti baš lijepo pristaje. Istina, upravu ste. Trebala bih joj opet zahvaliti jer je Lucy moja najbolja prijateljica. Znate li možda gdje je ona? Mislim da sam ju vidjela kraj draguljarnice. Lucy, baš sam te tražila. Lulu, i ja tebe. Pogledaj što imam. Ogrlica poput moje. Ljubičasta. Da, kupila sam je jer mislim da obje trebamo imati iste kako bismo učvrstile naše prijateljstvo. To zaista je sjajna ideja.